Komandante Jerál PNTL apela ba membru polísia hotu atu garante orden públika no proteje sidadaun sira iha rai-laran. Segunda ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o formatura jerál iha Komandu Jerál Dili ho objetivu atu hametin liután kompromisu no responsabilidade hodi asegura estabilidade nasionál. Iha formatura ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Asistente Afonso dos Santos hateten, polísia presiza harii relasaun di'ak ho povu, nune'e bele hametin liután seguransa iha rai-laran. Oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak fó liután ba área estratéjika lima ne'ebé mak tenke sai hanesan prioridade prinsipál iha ita-nia servisu loroloron. Primeiru, polísia komunitária. Abordajen ida-ne'e importante tebes atu harii relasaun ne'ebé forte entre polísia no komunidade. Ita tenke sai hanesan parseiru ba povu, labele de'it hanesan forsa ne'ebé atua wainhira problema mosu. Segundu, investigasaun kriminál. Servisu investigasaun tenke halo ho padraun profisionál ne'ebé aas. Respeita prinsípiu legalidade, objetividade no transparénsia. Kada kazu tenke trata ho seriedade, bazeia ba evidénsia no prosedimentu ne'ebé loos. Terseiru, kontrolu tráfiku rodoviáriu. Seguransa iha estrada mak parte importante ida husi seguransa públika. Tan ne'e ita tenke hasa'e dixiplina iha kontrolu tráfiku, implementa lei ho rigór no edukasaun ba sidadaun sira atu prevene asidente no salva vida ema barak. Kuartu, intelijénsia, intelijénsia polisiál. Informasaun mak sai hanesan baze importante ba desizaun operasionál. Ita tenke reforsa kapasidade intelijénsia atu deteta ameasa sira ho sedu, prevene krime no garante no seguransa nasionál. Lima, patrulla polisiál. Prezensa polísia iha terrenu iha tempu hotu mak fatór importante ida atu prevene krime no fó sentimentu seguransa ba komunidade. Iha formatura ne'e partisipa husi Segunda Komandante Jerál, Inspetór Jerál, Komandante Supervizaun, Komandante Munisípiu sira no Komandante Unidade sira. Jacinto Marques, GMN.